Bienvenido. La actividad de hoy es sonido de letras en español e inglés. Necesitarás los siguientes materiales: tarjetas con letras. La mayoría de los sonidos de las letras en inglés y español son iguales. Aquí tienes los 5 sonidos que son diferentes. Primero, levante la letra y diga el sonido en inglés y español. La letra es H. El sonido en inglés es H. En español, la H es muda. No emite ningún sonido. La letra es J. El sonido en inglés es J. El sonido en español es J. La letra es Q. El sonido en inglés es Q. El sonido en español es K. La letra es R. El sonido en inglés es R. El sonido en español es R. La letra es Z. El sonido en inglés es Z. El sonido en español es Z. Por último, repita cualquier letra con la que su estudiante haya tenido dificultades. Espero que haya disfrutado esta actividad de sonidos de letra en inglés y español. Gracias por acompañarme.